Come on. ខ្មែរមួយក្រុមកំពុងរស់នៅក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបានសម្រេចចិត្តបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងលើកទឹកចិត្តប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរឲ្យចូលរួមយ៉ាងសកម្មដើម្បីពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុសម្ដុកឃ្មុំ ចាប់ពីម៉ោង 6:00 ល្ងាចដល់ម៉ោង 7:00យប់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសុក្រនៅក្នុងការផ្សាយនេះយើងខ្ញុំមានគោលបំណងផ្ដល់នូវទស្សនៈទានផ្នែកអប់រំតាមរយៈព័ត៌មានថ្មីៗបទវិភាគនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចសង្គមគិច្ចនិងវប្បធម៌ដើម្បីជាផលប្រយោជន៍សម្រាប់ប្រជាជាតិខ្មែរនិងដើម្បីធានាប្រទេសកម្ពុជាឲ្យមាននិតិរដ្ឋឯករាជ្យពិតប្រាកដ គឺត្រូវគោរពតាមសន្ធិសញ្ញានៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពនៅទីក្រុងប៉ារីសនាថ្ងៃទី 23 ខែតុលាឆ្នាំ 1991 ខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទអសុខាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធារានុធារៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុសម្បុកឃ្មុំក៏ដូចជាសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុ ចាក់តងទៅនឹងដំណើរពេលសកកម្មទៅកាន់ព្រំដែនសមុទ្រនៅក្នុងខេត្តកំពតនិងកោះមួយចំនួនទៀតនៅក្នុងខេត្តកំពតថាតើយុវជនមកពីសម្ព័ន្ធនិស្សិតបញ្ញវន្តខ្មែរបានឃើញអ្វីខ្លះមកជម្រាបជូនអស់លោកអ្នកស្ដាប់វាគ្មិននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយនៅថ្ងៃនេះមានប្អូនសុនីអូនអ្នកពាន់ហើយនិងប្អូនសេងរដ្ឋាសិតតែជាក្រុមសម្ព័ន្ធនិស្សិតបញ្ញវន្តខ្មែរដែលបានចុះទៅ កាន់ព្រំដែនសមុទ្រខ្មែរនៅខេត្តកំពតក៏ដូចជាកោះបាទនៅពេលនេះវាគ្មិននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយមានប្អូនសុនីប្អូនអ្នកពាន់ហើយនិងប្អូនមួយរូបទៀតថ្មីទេចេញមកបន្ទប់ផ្សាយគឺក្រុមការងារសម្ព័ន្ធនិស្សិតបញ្ញវន្តខ្មែរនេះដែរហើយបងបានអញ្ជើញទៅបេសកកម្មមើលអំពីបញ្ហាដែនសមុទ្រនៅខេត្តកំពតក៏ដូចជាកោះ ដោយខ្ញុំជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះជម្រាបសួរបងប្អូនទាំង3នាក់នេះតែម្ដងទៅកុំឲ្យខាត់ពេលបាទអរគុណណាស់ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះបោះសំណួរទៅវាគ្មិនវ័យក្មេងយើងថ្មីម្ដងមើលបងប្អូនស្ទែងរដ្ឋាបងប្អូនមានឃើញអីខ្លះនៅពេលដែលធ្វើដំណើរទៅកាន់ព្រំដែនសមុទ្រជាពិសេសនៅខេត្តកំពតនិងកោះនោះមានឃើញអីខ្លះប្លែកហើយចង់ជម្រាបជូនអំណរស្ដាប់ថាយ៉ាងម៉េចបាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនខ្មែរនិងអ្នកត
ក្នុងខែកពតដែលត្រូវបានវៀតណាមដាក់ជាតំបន់សហើយបើតាមពិតទៅតំបន់សវាមិនត្រូវមាន ហើយបើតាមពិតទៅតំបន់សវាមិនត្រូវមាននារីគ្រប់គ្រងឯងប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងវៀតណាមគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងហើយយើងអត់មានសិទ្ធិនឹកទៅក្បែរបាទប៉ុន្តែសូមកាត់បងប្អូនទាំង 3 អ្នកអន្តិចដែលមិនរើសអើងទេដោយសារតែវៀតណាមនេះគឺជាពុញម្បោដែលគាត់មានហិច្ចតាទន្ទ្រានទៅលើបណ្ដាប្រទេសជិតខាងដោយមិនខ្មាស់ហ៊ានបាទដូច្នេះឈ្មោះវៀតណាមនេះត្រូវបានគេ เอาឈ្មោះក្រៅមួយទៀតដែលគេស្គាល់តាំងពីដើមមកគឺថាយួនហ្នឹងតែម្ដងបាទដូច្នេះបងប្អូនអាចហៅពាក្យនិយាយយួនភាសាយួនថាជួនជាតិយួនយ៉ាងម៉េចអាញាធ្វើយួនយ៉ាងណាពីព្រោះវាមិនចូលមកលើទឹកដីយើងស្រុកច្បាប់ទេគឺដោយខុសច្បាប់បាទអាចប្រើពាក្យហ្នឹងភាសាហ្នឹងបាននេះបាទជឿនទៅពេលយើងទៅដល់យើងឃើញទូកនេសាទយួនជាច្រើនបានចុះនេសាទទាំងខុសច្បាប់យើងបើអ្នកនេសាតខ្មែរធម្មតាគាត់នេសាតតាមលក្ខណៈធម្មតារបស់គាត់
cái lá thò mà đá đá phần tay đây đã đạn nữa ô bạn đầy nó cứ chụp đồ đạc cối chọn hỏi chân nè đã tray đã pa nó cứ mình chỗ có ảnh ngót rồi có nè phọ nè sọc nó còn hai tạc tươi tươi nó vì ở ai
bông to cô này bàn tiệt hay phải hàm một tiết cứ khai dương ắt miên nơi lừa co đã nơi chết co trò rước co sinh tiền đừng để miên tập pí bay cua xa thì hay đã lấy co xa đã nơi chuột co trò nứng và hay chỉ pí lô bị co trò nứng cứ miên hay chỉ pí bay cua xa thì cứ chỉ thể hiện bộ phận thể hiện và ta đã trộn nó có thể bộ phận thể hiện nên nên hay bây giờ cái lấy cái vĩnh cái nơi cái bậc ca chỉ ti krong bậc ca chỉ xa bậc ca chỉ cục bậc ca chia xây xây nên nên từng ngọc biết đôi chỉ rót mùi bậc kỳ chẳng chẳng biết khâu hủy dương sẽ làm đó nơi có hà nơi có trò nơi có trò ông bạn từ đó có trò lắm đẹp lắm dương chi om dương bạn thọt sụp mờ sụp bá hay dương xạ sụp tháng pì này xạ chân nâng hay nẹt đại quật lọp châu từ lụa tre lụa nên nên hay bây giờ nói tiếp nhà đại sản đã nơi chất cao trở nên nhà đại sản không ai quật miền sơn vô tây từ lộ nơi cao trở nên hay nhà đại cao trở nên còn vô từ lộ nơi Việt Nam thay và to tiền chứ có ra trong một ai không ai dừng thì còn là ông thương mấy miền một số bài ấy đại bản thì chất đó cao trở nên bảo miền khai pi sẽ bắt được phiền thì miền passport miền ấy bộ mục chấm lại chứ cái áo châu này tạm bây giờ bọn dương chi dương chùa tụ này sát được cái này dương tụ đại quật lộ này sát nơi trong đại nơi chụp chung với các trò nè, chẳng quật đằng phơi na kì hàng quật, nơi na kì ở hàng quật, chẳng dương ai chỉ mũi quật, dương ai thọt bàn. Ông quân rót tha, tại bảo nẹp quan bảo nẹp quan bán khơi ấy, bắt tham bị lơ rót tha nè. Ba đờ siêu vệ sinh nè, rồi xong mà ở vậy đại nhom bàn tự đào một kì nè, cứ muối dương bàn tự đào lại cọc mấy, hay chung với típ dương bàn tự đào cọc chón, hay là cọc xe phẳng đá. Ở vậy đại nhom bà rom nữa cứ có đài nơi chuột ở cholesterol mà đông cholesterol nắng dương mực khinh tha có xe mình vui nâng ai khai chia rồi bỏ chuồn chia tới ngày nào cột bị prua dương khinh tha anh nhà thô khăm mái mình bán chuột chết tục đại mình bán quan pia rồi mực cầm mực bánh hà prom đài rồi bỏ luôn chung nhật na tới chung nhật na đi hay chỉ biết xe anh nhà thô khăm mái dương nơi nông nó cứ miên tay chấm liếc và chia và chia bỏ rót đại luôn nơi có xe nữa chấm liếc hay tiệt hay có xe lắm miên mà nông nào vậy miên nông nào đấy chấm ngay pi có xe nên có trò lắm bao màn cả lâu hay chấm ngay pi khai cặp bò tới có xe hơn bao màn cả lâu bữa pi khai cặp bò từ có xe nữa khi mình đăng tới tại bữa sân chơi khai pi có xe tới có trò lắm mình ngay pi kia đi bà mình ngay pi kia hấp hà gì trầm đọc rưu rồi bầm môi cả lâu ấy như thế phải là cả sân thang đấy nè chỉ có là bắt khmai dù hai hai bên tay ở bên khmai nơi thế nhà thờ khmai nó bật đánh chun chích khmai để luôn nơi nó ở tận nơi cái lái xe bà chum liên tận nơi cái lái xe xe thì có rùa lại nè bán có rùa chứ nè hai dương khơi như nó dương khơi như cái lái mình tay chân chắc này đang bụi đá có mình tái dương khơi đặt tì sạ ca qua thế dương ở bên khơi nhà thờ nơi không nó thế hai ở bên khơi ốc bò ốc ấy thì rạp cả đời thái duân mà để sát khỏi bạc khỏi những chọc chơi chạm rồi những ắt khơi nguyên này chẳng ngắn á hơi dương mưa khơi tha prum mình đói prum đang tức dương mưa khơi tha đôi prum đang đại sai chẳng cứ dương sừng không tích nhá đại bàn bậc khmai ruột tim mũi bờ rót khmai mà bàn ruột nở hơi tí tí ở nhà thọ khmai nó bay để con pia duân được tiền chẳng ngắn đôi tham liên can tụng để sát khỏi bạc ấy chẳng tâu thì anh nhà thô khăm ai nó bèn bèn ta ở đây bà anh ấy chỉ bằng lôi hào dân tư chứ nhẹ đợt nhẹ nơi thân nạc đó nó cứ kia ở bàn ta khiên được vừa nó cái vừa thừa nó cứ khai bắt bò đào mề gì chứ nghe chúng ta chôn sát khẩu chụp bắp hay rương mũi tiết dương mưa ta lừa cọ mũi đầy hai thà cọ té nhé cọ té vì môn máu nơi cái thà đã đầm mưa đầm bón xó bông tại đò đầm bón xó hai miền bật chiều bật duốn mình đại miền chưa vào đập run run nơi lừa nông tê ấy cỏ nóng cứ vì muốn cái đàn bón xó nó cứ miền thì hiền run cứ có một chưa vào đập run run nơi quê miền tập chưa vào đập khmai dương làng tới lên tới ấy vì muốn á nên là chưa thiên bón xó mất có đặt vào đập khmai dương chuyển nhận đi sàn cho với những con ai làng bàn phần bàn năm hai đại con ai làng bàn này lấy những làng bàn này mấy và hai chứ pram năm môn á đại con làng bàn ta phải cho bàn là lấy làng bàn thế cứ miền ở nhà thờ run hay miền chưa vào đập run run nơi tiền luôn hay bị đại bị chưa bắt không ai dừng làng từ liền là dừng tới cứ kê tha cái lại này cứ chi là bảo Việt Nam mà cái bảo Yuan này bảo bắt không ai không nên sệt là nghe chẳng tức prom đàn tức ba bảo bị chưa bắt không ai là phải thế không ai nắng cứ mà đặt tâm trường không mề cứ như lại ai dừng lại nghe hay nó không gọi gọi mà nó gọi khơi cả trò khơi cả tiền hàng đài chẳng nghe nó hay miền là cả trò đấy chẳng dừng xuôi tha tao đi ra thăm ba rồi mới có
ជាប្រាក់ខ្មែរភេតទីណាដែលដឹងអំពីកោះផ្ទះនេះអញ្ចឹងណាហើយខ្ញុំការសន្និដ្ឋានរបស់ខ្ញុំគឺកោះត្រកកោះផ្ទះនេះមិនក្រោមពី3គីឡូ4ជ្រុងទេអញ្ចឹងណាមនុស្សក្រោមពី3គីឡូ4ជ្រុងបាទធំនៅទន្ទឹមនឹងកោះត្រអញ្ចឹងម្ដងអ្វីដែលយើងមើលទៅឃើញភ្នំមួយទៅភ្នំមួយទៀតដូចថាដូចតែខ្នងដៅអញ្ចឹងក៏មិនតែវាដាច់ចេញពីគ្នាចម្ងាយពីគ្នា3គីឡូដីនៅផ្ទៃទឹកអញ្ចឹងហើយអ្វីដែលយើងបារម្
ក៏របស់ខ្លួនណាមានតែខាត់ខាំងវិជាបរតខ្លួនឯងមិនអោយនិសាទណាមិនអោយនិសាទទៅគិគេឲ្យក៏មិនអោយនិសាទរោស៊ីប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងគឺមានការគៀបសង្កត់គ្រប់បែបយ៉ាងហ្នឹងប៉ុន្តែសម្រាប់បងប្អូនពលរដ្ឋដែលជាអ្នកនិសាទពីមុនធ្លាប់និសាទបានធ្លាប់ឡើងឬក៏នឹងបានឥឡូវមិនបានគេហាមប្រាំពីអាជ្ញាធរយួនហើយមានការគាំពារពីសមាជិកថ្មៃផងតើពលរដ្ឋនៅទីនោះពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសដែលធ្លាប់ នេះសាបនឹងហើយនេះសាបបានហ្នឹងគាត់មានការត្អូញត្អែយ៉ាងម៉េចគាត់ពិបាកយ៉ាងម៉េចបាទយីរួមទៅគាត់ត្អូញត្អែខ្លាំងគាត់ត្អូញត្អែខ្លាំងពីមុនគាត់ធ្លាប់រកបានមួយថ្ងៃ10គីឡូឬមួយបាទ10គីឡូទៅ20គីឡូចុះឥឡូវនេះពេលខ្លះហ្នឹងគឺ1គីឡូមិនចង់បានផងដោយសារអីគេថាទូកវៀតណាមដែលខុសច្បាប់ហ្នឹងគេមកខុសគេធ្វើអាមងឆក់ហ្នឹងកំឡាំងភ្លើងវាពី 25 ក្លឹងប៉ុណ្ណេះដៃដាក់ឆក់ទៅហ្មងសំបីតាមឹកនៅក្នុងដីបកាក្នុងដីក្តាមក្នុងដីដែរដែលវាកប់នឹងខ្សាច់ហ្នឹងណាពេលដែលអមងនឹងអុកចុះទៅវាមិនឆក់វាមិនលោតឡើងដល់លោតឡើងខ្ញុំចូលមកចូលអួនគេហ្នឹងហ្មងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំសោកស្ដាយមែនតើឃើញអាញាធរខ្មែរជាពិសេសអាញាធរខ្មែរហ្នឹងកាលមុនជាអតីតយួនទៀតក៏មានដែរបាទជាអតីតយួនទៀតហើយបច្ចុប្បន្នហ្នឹងក៏ពុកអាញាធរខ្មែរនឹងដងហ្នឹងគឺចាប់ដើម
tiết khi ông khơi nhờ tri phiếp đại quạt bà tri phiếp đại quạt tình đây phnom tình ấy những do mà chặn lục sầm mật đồng bảy thứ hai đặc biệt đặc ấy tây nà cốt nữa hay dừng khơi nhờ chầm ngay vì cô mà đoạt lại hai quạt bầm bảy kilo chặn sầm mật bà chặn sầm mật lục sầm mật tam đoạn do đây vì phnom bà do đây phnom bô cô trường phnom bô cô lắm và do tiêu chương phân bộ cố tình mà giờ mà chặn đây sầm mật hay sầm mật nó miên chậm rơi của mán vào chặn bàn vì miên chậm rơi chặn pi mà phay pi mát tới một phay pram mát chậm rơi lấy chặn bàn chơi gì phải cái giống mình ở đây phun tới chơi giống ở đây chở nè lấy chặn bàn hay pram kilo hay hay ở đây phun trà đá hay hay dương mưa khơi thả mình ao bị chưa bọt tới chết mình ao nhận là sai tới chết mình ao nhận là sẽ sắc sảo luôn hay dương mình dương cà cà sơn than mà dương thế mình đang thật chỉ phay pre như đứa mũi có chia vậy xây thì đã hay còn là ở vậy đã bị chưa bật bật dưỡng thà họ bật bọt khai những cái cứ sọt sọt nó là bọn nó cứ bà cứ miền cà sạp mùi mùi hơi để xa ta bồ là chắc đứng chạ cho chạ lãng vì mình có học có đầy vì phân nông vệ chẳng á vì rù chịt việc xây nhưng các vì ách bồ là bà sọt nó cứ ách bồ đại ngọt tới lưu có thầm mây khỏi phòng này bà ở con địa phương này bạn rip rob bật thêm tiền rất tham biến ấy chẳng bật thêm thế trong bật thêm thì mua bò địa phương đấy cứ địa phương này có bị có tròn mà có xe đại có xe nó chỉ có không ai nữa phải chụp chiên tập pi kilo chiên thì bà chi ô bò phải chỉ mình đào bảy nửa tỷ phòng nhưng chi tôi đào có tròn lại hay bà rob bị khung cái đạn khung cái đạn khung cái đạn từ có tròn và hay và vay đọc pi kilo cốt bà tam vô chi vậy đập pi kilo nưng từ đó prom đan sò đại Việt Nam cướp cường hay bây giờ chọn chỗ prom đan sò nưng dừng biên passport bằng cái ao chỗ hay tiệm thôn là ca cái đây từ chạy lục hai bọc cầm hôn tri phép cứ cột cái pi phnom phai khẳng lách này phnom bọc cổ cột cái phnom mỏng bằng cái chương phnom mình cột cái phnom nhưng mà tới khơi off chân này tất cả cái sao sao lừa lừa từ lừa là hồ chẳng này hay cái lạnh này kia chạy đây cứ đôi chân đồng bọn áp và cô mùi chừng tiếng châu tớ ở bà này là lách nhóm bị nẹ mất thẻ nhưng mà nẹ tiết châu tớ cứ ở châu tam phơi đại sơn sau kỳ rồi mình thì tôi tới là nâng nó cướp cho nó song khang sơn tầm biên sơn sau kỳ riêng tưởng ngỏ cái ham đánh khát mỏng ở đây nẹp xây châu cao phí bộc lực lần lần nẹ thua ca sầm nong ấy lần hay bà tam nhóm xạ xuống nẹ đã thua ca nó nông của bông phai nâng thì chắc cầm có thầy dùn miền tịch hay tập về đại dương
nhóm chô tờ đó cứ nhóm chô tờ đó à cái trong là cái chạm đây nâng gầm đòn cái cai đây bạn cái chạm ba chỉ chô pram của mùi cái lô vậy hay cầm rong chạm nâng cầm bay cái lô tờ đó cái thứ so thôi nữa cái đa số món nâng phải chạm là cái chạm tờ đó nâng hay cái chạm ba hay chỉ của mùi cái lô vậy hay bà cất mơ tới chấm ngay cầm bay cái lô nâng bà xem chỉ còn chạm bàn mến cứ việc pa po đo cả để sát khăng phật การในสารระบบระบบชีชนนนึงคนในสารเหมือนบานดอกกระโหลกพองขนมทั้งไงยี่ต้นบักกระจิลวดบักไฮจีสามสมเอิร์นหรือตัดสายสมเอิร์นเรียกขนมทั้งไงอัดบานนี่สามสมเอิร์นสายสมเอิร์นเรียกนั่นเหมือนเกิดแปลกจำนวนเลยในสารมันให้ในตัวตัวเพลในตัวตัวไอ้สารไอแทบบุญประเมินดอกเมื่อในจังก่อนในใจให้มุ่งเทียบการในสารเขาฉบับเดี๋ยวไปยังตัวตัวนั่งยังจุกตัวอะไรมาดองตู้ในสารเวียดนามไปแต่ยังบานสมเพียก่อนในใจเรื่องเวียดนามเรื่องไอในศาสตร์ดั่งมองชอบมองไอ้เนี่ยเป็นยังตัวร้อยคือชั่วตัวแต่หมดให้อเมริกาทอนะแต่มองห้ามคนมาอีกบางทีดูปอที่เป็นสังเชิงมองไม่ชั่วไอ้ดั่งเตี้ยปอหรือทำไมหนึ่งขึ้นยังมองขึ้นมองขึ้นยังสำหรับการเอานึกหลังจากปีเนี่ยปีทางดาวเราดาวปอเมียนเมียนนาตะปไตอเมียนเนี่ยทุกการในนั้นบางทีเมียนโจแล้วนะจังมือเตยขึ้นอ่ะในบัมราการเงียกาเปียปรุงแดนบัมราการเงียจูนปุจิบรัตน์นั่งโดยที่มันเมียนไอ้ยึดดมกบพูนไอ้โบราณสังคมบานผ่องบ่าเอาคนหน้าแต่บานรีบรับยังหนึ่งต่อสัวต่อแต่เทียนในในเวียดมันบ่ายังมือรูปเทียนองค์สันนี้เมียนไอ้ประธานเจ้กลายปีมันแค่ยังมันปีเนี้ยมันเลือกหลังเมียนไอ้คืนพลายกวยกัดสมควรเลยบ่าเอาคนปู่ชีวธรรมขยมประกาศนาขยมสงกาทายบุกกลมเทระนุธาครูปอ้อมให้หนึ่งสมชุมอยู่สู้ดอกบกโอนชูดมจิตได้บานตามนั้นสุดาคาลายตัวยังกระโดดจีนการจัดสายในขนมวิชุมรอยปรามของนิติกระได้สังคมของได้บัตรสามพัดสันบายงมือบัตรตื้อเรื่องปรุงตายนี้มันทาแต่ใดโกเกส่งไปแต่ใดสมบทนั่งก็ยุบบัตรบองชนหายสมบทนี้ติดเศร้ายุบบัตรบองชราวเชียงโกติดให้เด็กขยมจ่อเตยนั่งคือขยมจ่อเตยก็จำนวนภายจีบานปรามผมมวยก็นำลมขายกระโปรนั่งให้ขนมนั้นยิงบานศึกษาเคยทาเมียนกอกมวยได้ตะบานกิจการกลับหายเวียบบัตรหายเวียงยีจอมได้เวียบบัตรหายขนมคือกอกเตะได้ยุ่นแกหายทาห้องจ่ายกอกเตะนั่นนะไอ้วิมีนจำง่ายประมาณจีบใบกะโหลปีกอกตรอปีกอกตรอเยอะหนึ่งให้กอกเตะนั่งเตี๋ยวเศร้ายิงเคยทายุ่นบานได้เตยชื่อดับบอลซอยปนัดดับบอลซอนั่นคือเกมียนแต่เฮียนบอกกี้ให้ปิจิประกิจเชิงโจบานพอปันทัดปิจิประขมายตัวเห็นขมายมันไอเชิงโจในกลายบานได้เมื่อทำให้ดับบอลซ้อนยุ่งกันกลับให้ให้ยิงคืนท่าจิตูเตยดับบอลซ้อนดูจิรรถตนะดูจิเนื้อขายสไปริ่งจิตดามนั่งยิงคืนท่าขณะยุ่งนักจิดับบอลซ้อนดับบอลซ้อนก็ยังเฉินนักปลาบมวยแชมป์ก็ยุ่งโยบ่อยอันนั้นยิงคืนบอบปีศาจบอบปีศาจกลับมาให้ยิงคืนท่าปิจิประรอดได้เนื้อกดทับปิจิท่าก็เตียนนั่งบ่ยืนปานประมาณได้ประมาณจีตะบานยูนโยนขนมจะล็อตได้ยูนโยกตรองโดยขณีหายขณีนะให้มูจิ้นได้ยืนปานโพลิเมนปีปีจีบรอบก็ปานอ่างท่าก็เตะนั่นคือยูนมาดักชมุโทโจตะเชี่ยก็ตรองได้เด็กยูนติซาวยูนกาธาผู้วักหรือผู้กบบ่เด็กก็ดักโจนงเมธาไม่ยูนดักก็เตี้ยงโจบ่มน้องนี่ดำใบอ้อยขมายยังพลิกอัดสกอร์ก็เตี้ยบ่มน้องไอ้ที่คือบ่มลอมในอันตรายเชียดหายมันอ้อยยืมชื่อชาเรื่องก็เตี้ยนั่นคือบัดน้อยยืมเหมือนสกอร์ละมองยืมเหมือนดังละมองหายตัวแต่สักซาบตัวตัวได้ยืมมาแต่จูบอยู่มวยไปเจอประขมายคราวในเช่นปีประเทศเวียดนามประเทศยูนั้นให้กดมาโรซินสกอร์ขมายขัดกระโปรงกดมาปราบยืมรานต่อออกมาตื้อยืมมาดังจะบาดแทบกับปุ๊บก็เตี้ยนี่คือจีระบอกขมายยืมหายยืมมาโยบัดหายนึกช่องไปหายจะล็อกก็ตรองไงอันนั้นเรื่องมุ้ยก็ได้ยังได้ดึกยามบานแต่ชุบเรื่องมุ้ยทิศยังบานแต่แดงคือเกาะเกาะกีเกาะเกาะกีนั่งในจอบเกาะเซ่บานให้ได้ยุ่นแกหาตาหองกุหองกุให้เตยบานลุยกรมหุ่นแต่ปัจจุบันนี้บางยังเมื่อตะวันมันทองประมาณในตัวยี่ปันท้ายแต่ได้บารมนั่งคือขยมกฐาเวียนนั่งอาบัดบ่อนตื่นประเทศเวียดนามแต่หาได้แต่หาตาที่มุ้ยกาประเดี๋ยวจะชวนดูนั้นยังมันดังใจให้ยังรู้เอาแต่กรมหุ่นบอดติให้ขยมมันดังถักกรมหุ่นน่ะนะที่ผู้ปฏิปฏิบร้อนก็กดมันดังจะบักถักกรมหุ่นน่ะได้ก็กดไปเจ้าท่าเมียนกรมหุ่นเดี๋ยวฮ่องกงจะดังให้สิ่งที่ช่วยกิจจ์ในสไลด์จิมติวสายทมหรือบอดี้เราทำไปบ้านนะฉันยังบารมีท่าก็
ក៏គីដែលនៅមិនឆ្ងាយប្រមាណពីកោះត្រល់នឹងអាចនឹងបាត់បង់ដែរទេតាតែយើងមិនអភិរិយមិនអភិវឌ្ឍឥនទីនោះហើយយើងទុកលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនដំឡើងយើងលក់មិនមែនតាមប្រទីននេះគឺយើងលក់មួយទៀតដែលខ្ញុំបានទៅដល់ដែរជាមួយក្រុមការងារហ្នឹងគឺកោះគូស្នែដែលមានប្រំពតុលនឹងក្បែរកោះត្រល់នឹងដែរហើយដែលយួនគេហៅងាងហងាងហើយយើងឃើញថាកោះនោះម្ដុំៗហ្នឹងយួនដោឈ្មោះតិចដោអស់ហើយលេងហើយយួនគេហៅហងាងដូចក្បែរមិនឆ្
phong cụ nó viết na có việc ai những bạn thầy thì ngày nào cột phần báo dưới ngọn miên vật thiên là ca chuyện tại đại nông ca cà phê con mới chơi được nhưng mà tại đại cứ cọ mùi để yun cái hàng hòn một hay cọ nó trơ bàn yun cắt chỗ đó cọ trò bạt hơi mình hàng sập ngày cứ yun cái bàn cắn cả bạt hơi hay dương khơi nhà cọ nó bắt tay khi ông su với chị bà rót dương khơi nhà chuyện tại đại phong cái hàng cọ nó cứ miên chơi này xả ta bị ngay mình bảo mát bị cọ trò lấy chơi này nó xả mà tên này chơi chơi này đập này on trả chết hay để dương khơi nhà bị khẳng cao nơi có nắng và đã lưu từ đây có tró nơi khẳng cao vĩnh xung tốt khẳng lệch vĩnh nhưng khi mình cạ vừa vọt xa nó sẽ ra trong xa thì có đồng hồn bình dương thiệt để dùn cái thứ phớ nè được lại nắng á nhưng chẳng dương khuyên thà ca vào mô tên là Paul sẽ được kịch sai trái xói của ban chứa nó nơi đồng bọn cỏ nè vẫn đấy dương khuyên chẩm lại chạy cua sọc xa nhưng cứ thà vì sao có nó là cô tới vì ai nên bắt bỏ thôi thiệt mỗi chiếc để khi nhóm ban từ sắc xa hay chấp vào mình tên đá nó cứ nơi phần bộ cố bây giờ su và chiêu bờ du nơi tin nói cái thà phần đan bảo kế cứ nới chiêu phần bộ cố rồi có phần bộ cố để du cái hai tháng đôi đời lời du cái đôi chung mua lại nó cái đã thà đôi đời lời hay phần đan cái này nữa hay bậc tam được khiêm từ su ở nhà thọ nơi con đại phong đan tức nơi là phùng cát đạt nó nhưng khi nào bỏ kia nó cứ mất hạ on chiêng ạc lành trên trăm sky bỏ đạn biên rồi không ai trên đạn thấm nữa on chiêng thì su cốt có tha nhưng su ta su ở phía chiêu bờ đi và là phía chiêu bờ có bàn su đương to nó cần nhưng su non bị phía chiêu bờ tha phong đan không ai này cái lại nữa có tha ấp đầm là phong đan không ai dương nơi cái lại nà tê còn là dún cái tháp rung đan không ai dưng nơi đồi từ lời kia chào mà thấy dưng khi ông an lan từ lớp rung bồ cố thì dưng khơi ở tệ lại kho chạy sài món cứ thà từ không rung bồ cố nó dưng khơi miếng ca sam bạch tiên áo từ ông nhà mà nét chúng mua tha sục cùng đại chỉ nè cảnh cảm có vợ thì muốn đó na hay là lớn cứ miếng ca sam bạch tiên pi điều thà ba áo tới ông nhà sục cùng nó bấy cực lốc đặt rung bồ cố hay dưng khơi nhà miếng ca sang xong về hi dún thay thay thì nơi tìm nụ chắc là nó về bị chạm mấy tha ốc nhà sập cún cứ chia chôn chia vuông cho bà chặt ra anh tìm mũi tìm pí khi ông khơi nhà miền chôn chia Việt Nam cho ra hỏi miền à tại nhiên là ăn khmai dương tiệt bởi dương xu sản xuất để dương thì nó có thang vuông vị cho ra đại máu cứ miền tại nhiên là ăn khmai hỏi con này dây khmai mình tăng lên bàn phong quận miền tại nhiên là ăn khmai tiết hãy cho mọi đây khmai được không không bồ câu làm đâu hãy cho mà thấy cứ tăng sự mà thích các mặt nạ nơi lớn không bồ câu đừng tiệt anh nói việc về chạy ra à nó chỉ cô là vô bài để dùng thì chọn vô phun bồ cố rồi bỏ dùng thành bờ và hãy mua chiếc chạy sợi dây tên cứ miên cầm rốt ạ vật thông muối đá bằng cả lăng đầu nhà sập cốn tại kỳ chung mua tha cầm rốt ạ thì vật phun bồ cố phụ cục mấy thằng mấy cái sang song tiền lỗ vay người sang song bị la sang song người lơ phun nồng có vận tải cái đại chung mua tha cầm rốt ạ thì vật phun bồ cố phụ cục mình chạy thằng mấy cứ chi cầm rốt non ca vô phương bồ cung mỏng hơi nhưng bà rong mình tên cứ tha cana kì sang song áp vọt lực phương bồ cung đang hói cứ cái lúc tiếc là quên lúc ấy nắng oi từ chuyện chuyện dùn nè để chỉ cái đây bà rong mới sọp pê đá không ai dương mình score phương đây khu này cái này na hói mình tray không ai dương nó còn score hói sọp pê đại dùn cái tha phương đây kia nó đổi từ lời nè cứ phương bồ cung nè thấy chẳng nói mua chiếc đây để khi nhom sực xa khởi đá cứ ca áp vọt ca ca pi phong đan khmai dương nơi đồng bọn nè nhưng khơi nhàn chè khơi nằm mê thể hiện đại ca pi phong đan nó còn miên bạc buồn buồn nắng bạc tam cả áng là bọc chịu rót nó không đồng bọn hãy quất chỉ nét nơi sát chiêng mà phải cho nằm hơi hãy quất score cho bác nhà thờ bị mình hãy mũi tiết quất ha mình tray khla để nơi không bao diêm rồi chỉ bọc đa để nắng quất ha chỉ ở đất thể hiện Việt Nam đại châu mà thôi sừng kiếm nơi khmai dương cái trò lót cho nằm bọc buồn nó chân buồn đó cho nằm bọc nó phải sầm buồn đại tư vĩnh, bạn đã tới thì cứ tới để chung mua hết nơi thưa chi mình tới cái này
nó cứ quật ám và chạy thành chẳng chứ dương khơi nha AKK phi phong đan và dương chủ muốn Việt Nam bị khóc nghĩa tuy mối cứ khmai giới vị trí đó tại nạn tên ông chủ mối dùn đó sân là khác chỉ dùn thì đấy khác tiết miên và phôn dùn thì hay là Việt Nam kia miên và phôn khmai hay khác còn bên khmai đấy nơi có trò nè hay dương mơ phun mà xa tiệt khơi nha nơi vật tê dùn nó cứ từ lớp nông bộ cô ấp chúng tôi nơi có trò thiệt sao dương khơi nơi nó cái đạn cặp lưng thôm cái đạn bò bò cà phê phong đan kế là cái miên làm riêng cái miên lương banh cặp lương ấy thì mẹ cà phê phong đan vẫn là lại phong đan khmai dương hát đôi chỉ phong đan tại sài chẳng dương sang ta họ mới làm đến để khi ông sư về chơi trốn có tha miên nhận miên bay cường nó có xe muối có xe phi hay nó đầm bon là thể hiện mà rồi còn bay bon tiền vẫn là bò đan nó cứ miên tả thuốc bò thôi mà đan ở miên dương sang ta miên là vậy thì mẹ là một cái trong vài giờ và tay mấy cái đa trôi vô món cái bài vài gì dương ở miền ấy so bay tại hạ ôp co sẽ mang tới bằng cáp bọn là mơ này san dương không chụp bạc nữa có ở miền không có sang thành dương ở miền cực còn không cho nên bây giờ mấy thằng bây giờ thằng sai không đan dương đôi chị đánh sai rồi hỏi đang chậm nét đông với chị thì đang chậm nét đông ở nhà thôi tiệt sau nó cứ cô ở đông thằng không đan còn được lại nào còn chúng ta còn ai cả cà phê không đan còn điểm này anh ấy hỏi cứ chỉ chụp với sna không đan tham ai dương nơi nằm bon khẹt nơi nơi ở đồng bằng khai cấp bộ đang đảm đó hay không bộ cố tiệt sao đang tiệt đó anh đang vị trí phải nhà đấy thà là cô tới dư được bạch bằng bộ cố có xét anh đang có mua chụp đường tiền vâng vâng vẫn là tam ca đi bộ và bộ đường bay đến khi thà đôi chia thì dĩ thì dĩ chụp bộ sao mà cái mai dưới đường ca thử ca nghe ca pia tức đây ca pia bộ chia bộ đường đôi chia mình xây cho chỗ đã tới tới chia miền ca gồm trò nhà thờ yun rồi có chuyện chuyện yun nó trở vinh chẳng trong suốt một pì ta miền pa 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 lại khác nào chụp chuyện chấm non cào như này khơi nè chả chả được nó bài nắng à ta vì miền pa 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 hay trong miền cẩm nết đó sai dạng mấy chấm sầm rập chụp chuyện với mấy những miền miền làm nó sai dạng mấy chấm phù cả mới khơi phiền à sẽ can vào nhà thờ phong hay là có mọi chấm luôn thì có bậc mai nó ở đây tụm nông hay chỉ tới chỉ có bảo yun nơi bề khang mục được bảo màn thì bảo có trở có cái chợ sẽ hình như thế nào còn miền đồng nó sai ấy thì bà ở cuốn bộ tam phất bảo dương mơ qua nhà ha rồi thả thầm mất bạc phôi đọc chưa bảo không tham mình thầm đọc bạc phôi đòi dụng chôn chụp nó coi chứ không mê chụp nó coi tiệt nhưng xu tha pi để dương mặt bong có trở thì dương sai vậy dương sai á có mùi thôm tùm hôm pram rồi sai sập kilo mai là tôi chiên sang hạ bởi đã sai sập cái lỗ mai lại có trò hỏi chỉ có mũi sạn sập bô thun thiên đâm ở đây bọn đâm ở đây không ai cứ bàn thì vẫn dương đó tao yun tam là gì á thị sinh nhà đây bằng ca lang này cho nó cho nam bọn rồi chết bằng buồn hoặc đập bài bằng buồn hỏi tới bàn bằng ca mây bằng tháp bằng club á lục lơ thị sinh nhà thì còn paris cứ thị sinh nhà sang bị bom pram đi để dương đó là cái thằng strong đi chết xu thật mây chậm đoan class đại được khi nhom phụ khi nhom đại thời tới nè hơi dương bữa sinh nhật đi mai dương ai từ nơi bán dương nơi bán dương tiền đây nó dương thư nè dương thư ấy sát dương nơi bán có phần đã bỏ khai chi bỏ du nên ta dương nơi bán nó vì ở bán thì xong về từ các bãi người kia đánh tranh đây riêng bánh hà phẩm đan cắt bớt sao ôn trên cứ chỉ riêng ở sao na nè na đàn dây những cái tham nhân bánh hà tệ trong đường phẩm đan tất phẩm đan cục này cứ thị trường cứ thả bơm chập cúc rồi chào sọc nhá hai chạy trong nâng bánh hà có trò lý lúc này dù đồng thời hôn sáng các bạn bỏ sài chiếng pram màu ngay cả vì chân làm bì bọn đọc bí còn dây tham mình men xa máy bác quát bát nâng tê có trò lý bát tăng bì xa máy là nó hay chạy thật lực đã màu nông cá được nông bác quát phát bán chào lý rùi hai bì bố mình men chế cả thật nâng nông cá cực trông rồi bác bà rê chế là chạy cam bà chế tì bí nâng đối với này dương nơi tận lực dọc màu thà có trò nó bắt đời nơi con ông mày trụ trà là bỏ yun bị chật buồn đó bài pram bài pi bài bay bài pram là hậu đó miền thị xã nhà bằng phình mình thèm nữa hàng rất thay báo khi bạn để sai thay đối với hai đấy bạn chỉ bảo nơi tận to lực lang tiết riêng nó dương cọt tầm quan mưa tại ở tại nhà dây bị riêng có trò dây bị riêng prom đan tắc prom đan cố miền bành hải anh đang chơi tập bớt anh đang chỉ ca lực lang được bỏ quạt đi tân một cái thật ra ghê dương ai do thanh tí đại thưa nơi sao mày xem cô viên này giống thì khi phải chăn nam mới xem tốt đại
ខ្នាតមួយលឹម សមុទ្រខ្មែរ 60,000 គីឡូម៉ែត្រអាមួយ 30,000 ឲ្យយួន 30,000ឲ្យថៃហើយ 10,000 ទៀតទុកជាតំបន់នេសាទចម្រុះគ្រប់គ្រងចម្រុះអានឹងដែលថៃគេទទួលស្គាល់ថាកោះត្រល់របស់យួនដែលថៃដែលសារថៃគេបានផលយោដែរប៉ុន្តែថាបរិយគឺឃើញយួនជាសម្កល់កំកល់ចិត្តទៅដល់ប្រទេសគេរឿងអីគេទទួលស្គាល់ប៉ះពាល់របស់ប្រទេសគេអានឹងយើងបកស្រាយយើងបកស្រាយទៅយើងអាកាសទេយើងយកផុសតាំងទាំងអស់មកដូចជាផែនទីខ្នាតមួយលឹម 100 ពាន់ ផែនទីក្នុងសម័យសង្គមនិយមយកមកមើលតើកោះត្រល់នៅឲ្យយូរមែនឬក៏អត់បើយើងអត់ផងយើងយកតែមាត់យើងមិនអីយើងអះអាងថាកោះត្រល់បាត់ក្នុងសម័យសង្គមនិយមអញ្ចឹងជារឿងមួយដែលយើងអត់យល់ទេធរបាទហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជាទៀតថាប្រព័ន្ធនឹងរឿងដែលថាប៉ះពាល់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំថាទីទៀតនេះបើសិនយ៉ាងច្រើនណាស់ 20 ឆ្នាំទៀតភ្នំបូកគោនឹងបានទេបើជន់បានតោះធ្វើប៉ាសពតហើយវាយត្រាចូលបុយឥឡូវយើងមើលឃើញបញ្ហាគេយកភ្នំបូកគោយកកោះប៉ែប៉ែហ្នឹងទៀតហ្នឹងមានអីទៀតនៅហើយខ្ញុំនិយាយពីបញ្ហាជាក់ស្ដែងឲ្យរឿងខ្ញុំចង់និយាយរឿងមួយគឺសំខាន់បំផុតហ្នឹងគឺទុកលំបាកប្រជាពលរដ្ឋបាទនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងគឺខ្ញុំឃើញប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនដែលនៅតាមកោះហ្នឹងណាដូចជាកោះថ្មីមានការគ្រប់គ្រងឬក៏ថា គ្រប់គ្រងទៅលើគណៈបកប្រជាជននៅគាត់ដឹងរឿងរ៉ាវអីសោះគាត់គ្រប់គ្រងហ្នឹងយើងឃើញវាច្រើនគាត់គ្រប់គ្រងយើងគួរតែដឹងប្រជាជនហ្នឹងគាត់នៅលំបាកមែនតើណាគាត់រកប្រាក់មកគ្រូសាគាត់បានមកងាយ មិនថាបែបជីវរដ្ឋដែលនៅលើកោះគឺរស់នៅលំបាកវេទនាអត់មានការអភិវឌ្ឍផ្នែកទេសចរអីទាំងអស់ស្របពេលដែលកោះខ្មែរកោះត្រល់ហើយយួនហៅភូគុកហ្នឹងគឺអភិវឌ្ឍខ្លាំងមែនតើហើយប្រជាជនគេបាញ់ភ្លើងយុបយុបភ្លើងដូចឋានសួគ៌ចឹងបាទខ្ញុំនឹងឈប់ពីកោះថ្មីទៅខ្ញុំឃើញភ្លើងដូចឋានសួគ៌ចឹងគេធ្វើឡើងស្អាតហើយខ្មែរយើងឡើងរហែមរហាមហ្មងអាហ្នឹងមួយទៀតបញ្ហាជីវរដ្ឋដែលនេះស្អាតឥឡូវនេះជី
បាទប្រាអุปกรณ์ខុសច្បាប់ទាំងអស់ខ្លះបើតាមការអាងរបស់ពជាប្រដ្ឋនៅតំបន់ក៏ប្រាប់ថាមានយួនខ្លាំងក៏យកលុយទៅឲ្យច្បាយខេតបាទសូមមួយខែ2000ដល់3000ដុល្លារដើម្បីគេប្រាប្រាអุปกรณ์ឆក់និងប្រាំអំពូលភ្លើងបាញ់ទៅលើស្រូបត្រីដើម្បីនេសាទបូមយកទាំងអស់អញ្ចឹងហ្នឹងមិនពជាប្រដ្ឋក៏ដុតរោនេសាទបានក៏ធូរនៅលំបាកសង្ឃឆ្លាស់ចំណាក់ស្រុកខ្លះទៀតណានៅក្នុងហ្នឹងហើយយើងឃើញថ្មីថ្មីនេះមួ
Dương kì mà bác bốc cũng tích tu. Dương Thôi bác bác bốc cũng tích bên hết. Vậy thì cặp chấp bị chạy dương. Sắp mai dương thiệt. Thôi dương thì sát đang là nhây nó lỡ à. Cái hai chỗ có việc băng hai chỗ ấy thì chỗ số một đấy, số một đặt lại cọc cặp bột nữa, nhưng phải bắt được viên ring đang cái này, chỗ nưng cứ yun như sạt đang ở dưới chẳng được, dựa na thắp tay mong như tôi ở miền cao cục cung ở trong, bạn cái bài nhạc là bạn ở quân để ông bạn mưa khơi và thay tiết hào hiến bình tranh chùa sơn nại ở vây để ông bạn mưa khơi chọc đào nữa, và chẳng thắp miền ấy chưa làm nó sai thế hay mưa khơi ấy và thay tiết đấy. Tiệt tung chỉ mua những lộ hồn sát này còn bạn thì dễ thay control mình bạn bật bóng được không? Sao lục thì sai to tập vĩnh nhưng xôm xua thay ta. ក៏ខ្ទះបាត់បងក្នុងសម័យណាពួកក៏ខ្ទះនៅជាប់នឹងក៏ត្រល់សម្ងៃនឹងយួនគ្រប់គ្រងហើយតានឹងបាត់នៅក្នុងសម័យណាវិញការដែល
quạt để dây bạt nâng cứ việc quan tài chỉ lệ thì chỉ lệ cứ việc cọc xe về trời bạt bong thì kê đá hay sự thi sự nhát năm pi quan pram lại quạt sự nhẹ bẩm bên và thay nâng cứ yun bên sệt cục quan phơ căn cặp cục giang là lời cọt trời vì muốn kê ở hiên này tại tăng pi năm pi quan pram mà chấp đam liên liên ho chấp đam ti krong chấp đam rèn xa chấp đam casino cục giang chẳng à và chun và chia chun mà nâu chạy đầy kia hay bây giờ click mới được nông google vẫn cứ mà cắt ra sẽ đạt sẽ hiểu được không? Hay nếu lỡ cắt ra cứ ai phải lật cái gì phải lật tất cả xoay xoay ban mà chập hay tất lương nơi tin nước mà lâu tập pi rồi đấy không ai cái không phí dương nơi tí krong cũng phơi rồi hay bà nơi chụp prom đan tất nơi của phơi vĩnh lương mà lâu pi pon rồi có cái con đường đập hay bà cất chuyện đây vĩnh cứ nơi nắng khai kỳ bị chun mà nơi khai đây cái lỗ bà sân chỉ cái lỗ khai chơi nông bình pi tập bay đòn đây nơi lỡ cắt ra nữa anh đang bắt tam ở vị trí chôn tin còn gặp cầm càng nghề dưới hai tẹt tôn chỉ mua những đồng đó sải chỉ tu tới nơi tin những việc phành hà và chôn bán những việc qua qua đâu dù chôn có đôi chỉ phù rót chấm non cày mình tiền nhưng khi sao phải vị trí chôn rồi ngay có đôi dù chôn không này quạt từ lên quạt để khám mình scroll co chấm mua ấy co nở nè co phải môn xây co ở scroll này chương án nó vì nghĩ thôi nên cả bắt bóng mình tiền để đại dù chôn có đôi chỉ phù rót luôn ai những ớt xoay vô prom đan co luôn ai tức đây luôn ai nhưng chương khi vô xuống phật hai dương ắt biên ai tình dây mưu kia để của dương ắt đẳng chẳng kiếm số nông po ai dụ chốn có đôi chia và chia pro tu tới chia diệm phai vô sắc xa bành hà rừng cỏ rừng tực nông ở miền tiền hay chụp pua rót tháp ba cứ rót tháp ba cứ tại vùng rừng smart cách nơi chật nắng là tam prom đan tam cỏ tam mây nắng và chun con tuột từ nơi lời cỏ nắng ở bán tràn đầm bay cà phê nâng chỉ muốn được chia chôn phòng này hay ông quân bảo luật hà tại địa phận bên ai chỉ đầm nó sai thế à vậy đại ai đọc sai từ một cục cà pì prom đan tật dương bán tòa tại ri đã tháp bị bà đó miền ca áp hiệp vọt miền ca áp hiệp vọt bài mà dương mình ai tốt có tầm lấy rộp quan liên cháo lê dương tất cả miền ca áp hiệp vọt miền gì sai tết cho miền bị chưa bỏ rót nữa ruột nơi đầm bán nó rư mưa cầu miền và thì hiên đầm bấy cà pì nơi đầm bán đâu bên mình men tốt cháo lê dương mưa tạc hàng có trỏ là kì kì con đồ kì và phần là này nữa hay bậc hàng dương vinh sông bay tầm ngoan prey tầm hiên nơi phóng năng nhưng về tròn nó ngắt ở chú riếp và mọi độc trao lập lương của chai prey trao trong tư nế nê của lọ nế sổ mất bọt chung vinh của lọ hào hay là mấy bậc mình ca áp thì bọt bước sợ tạ bạc học nhà ni bạc trầm hôn ni bạc trầm hôn nu kì tinh tục trao đây mà đòn kì tinh những cầm rôn đừng lũ ai dùn nữa tiết nó dương dây trăng bông kì lũ cầm rôn đừng lũ ai dùn bạn nhưng không tha nà cô tư nâng bạc bóng tư ơi chùm hiên là bố người thôi chăng chùm hiên là bố người thôi chăng chứ đôi chào cọt thầm mày nên cầm hôn ni cầm hôn nu mà tinh tục trao thèm đòn nên nó cũng có đầm ná từ ở bát bóng này chắc bà rì ra thắp bị bát cam bị chia dưới nè mình miên đầm ná sai ca áp bị vót cái thưa mấy đầm bay ở miên ca giúp bị chôn từ lên ở score pi bánh hà prom đan luôn nè ở score pi chi phi bò bị chia bò rót ở score hà ní chia bò dưa ní chia bò kia ở đầm số ba loa chẳng nè ate cứ ate hay chia bị xe nó có xe nó nghe nhầm dây trăng nhầm lúa châu tàu đi con là tao đào bẹ cái đá mình toàn tao đào có xe vắng xe va lột xe va juan ba đấy sự vá khăm ái bắt ở hà linh sẽ là lâu thì vài vuông được không bà mà thì ti đập pi và man mùi để la na nó thế nhé anh đang không có khăm ái không hãy cho non để đo có kê để vì dòng mình anh đang chia pành hà chẳng sống ở đây ra thành ba cam chia do chết tục đạp vì pành hà cùng đại cô cái đói tật cái đói do chết chi chỉ vứt ở bạc luôn mình men do bạc luôn ta còn phải ăn chia đi mình men do chỉ vứt luôn ta còn phải ăn chia đi dương ở trong bàn bẹp nắng ngày trong bàn thì ta thành bàn ấy do chỉ vứt thà chết cứ chia thì chịu vứt bạc luôn ta vẫn khơi nhà đi đâu ra ba cam chia thôi bạn nè thôi bạn nãy giờ bạn chia bờ rọt miền ở cầm hôn đi thì do nút đây nhà đi đây nhà nút trong cái tục cọt chào trong cái tục prom đan chào như vậy mình tre ở nhà thố ở chết vừa cả ở school phi đầm bon prom đan bạc luôn anh đang chơi riêng cứ thân nạn mình thế hai chị mình say bờ rọt như bị chôn ấy tự chết nó mình ban tiền cả ham hạ quạt cái thưa là o hao cái cà phê hao ổn anh mà chăm chạy đăng tê nhé trâm thì sát trâm ấy nữa không trâm đã riêng tư nè anh ấy bị thi sát vào bạn tất chết riêng chạy đăng hái từ mưa sạt sạt lại chỉ nếu bán giờ riêng đâu nào tiết bạn anh ấy cái bất xuất từ đây phía dương tiền bất xuất từ đây phía dương tiền chắc xong ai bỏ rót tham ai được từ từ kịch chết chi chi ở dụng chỉ vứt bạc luôn proof chụp tia bạc dương chụp đây bạc dương nhận vô bài cả đời nhận vô bài được cả đời từ từ kịch chân dương mình ai do mình ai bạc luôn nó từ bầm phan chia đi ông con nẹp quan đại ban lực lao cầm pi cầm vót phía bị chôm hay đang nằm nát sai đối với này từ nghệ từ rồi đi đời xa tại sự phiệp ca này vô bài trong cõi
dương này cái thằng nẹn dây nẹn để hiên dây bị riêng thằng cung hướng vô bái các bạn kì chặt luôn lấy dương mưa lục cầm sọc tùm mấy mấy những ngày thì đập một phần đó thay thay pi nhưng cái thằng lục cầm sọc tùm lăng dây tam bọc quan sập sai miền để dạ pi nó được lấy á mình phê được lục mình được cầm lấy vậy bên tai để dạ pi lấy bên tai các bạn kì chặt lại cục hay là sa tài can dây bị bật cái cháo bị bật nhung bò là hà kê cái nâng tờ la ca đang bật đăng nâng cái tia lối đó là hốt đó là lạc liên đô la nó chiêng cả lạc liên đô la nó chẳng xua tư xua ni vinh tại sao ca bật chanh bật tay tăng ơ nâng ôi miền khá lại cái bật đăng đó là bị bật nhung bật bò ra hai cái tia cả lạc liên ấy đấy hay miền là râm kết dân mách đá chứ vì là cái chạp đã bị phía còn là dây ở vây là cái tu sản ạ mơ khơi tam dân ca bài bật chìa tập bật tay á chẳng xua ni chìa nẹ dụ chôn bây khmênh mình là râm dạng mạch đài chúng mình nhận đi bà xong một con là bù tam bất tới bởi vì ở rừng khlai nhí vì mình thông chiếc à tật chất đại dương khlai bắt bóng tật đầy đại dương nó chứ chắp nơi bê đại khinh bởi chìa bó rõn cọt cọ bê cọt đu nơi lầm bạc bê vì ở thông hiển đang tê hãy đòi chăng tới dương vì mình đang thật khai cục việc mạch vì nơi mình bàn nơi vì mình sốc hãy chăng bóng ôn này kì xin hai chiếc kì xin hai chiếc kì đăng ấy kì nơi sốc tê nơi mạch sốc bông dung do đây và chiêm rốt nơi là mạng với tình yêu thông thiên tai ơ phân nơi sốc chả năng viên mà thông dạ ta chất không ca ca bị chết đại hưởng khai trọng cục ạ và đến khi nhóm sốc mà chạy ra mình chơi à vây để bụi dương lan tên như vậy nè luôn nè bông cùng sốc phong đại khi bàn mà sốc còn dạp đi à vây anh chơi cứ dương mà mẹ miên bầm non na tư phải chăng lý đọt thảo ba bài chạy bọn sốc phương lưu chong chinh chong chanh chanh cha oi nè ai về tình yêu rưu viện này thế dương ọt miên bẩm nông xong mấy thầm tịch. Vẫn ta ở vậy đại dương này dưới đại xa ấy, đại xa tại tìm mùi vì khơi tục về tình yêu là bỏ vì chìa bọt tám chân là bọt. Bà đại quát rô bài hôp xong thà mình bàn phong này khá là. Nhà khá thiết rô lùi mà ngay mình bàn mà bọn rìa phong. Đại xa hữu nâng, đại xa ai thiết đại xa cả bắt bóng thân thiên thòm chiết chân dù nó kì dô ra đây. Kì dô tư hơi kì thư tại nạc miên khuôn kì mà chi chôn dương tiết. À nâng hai chi ở vây đại dương nó chọn vô một bằng hai về chi vô rốt bằng hai như điều thả ba tháng này con thamai về tình yên chê bây giờ đường cho sắc xa đường co đường ấy đi tháng này bờ ở mơ bành hai co tầng ngon này à nà cô đừng bắt mong thì vun nó mơ cô sẽ đam này và à nâng hai chi ở vây đại dương chọn vô một pháp điều thả ba pháp về chi vô rốt hai bờ sân thì còn đại dương thì giấy bên đang chặt đã cục ok đang chặt đấy chọn cục có chọn đó chọn cục có ban vipassana đây thấy nhóm xong bắt đầu giờ bom tích ở bẹp bom đường co nhưng thay đường co ní mà bên chỉ đường tu tề có sân mà bom ôm về chia bom cất thả túi năng à cốt tới đường năng viên bắt bom đôi kia tất đầy bà hơi đi ở tháp công cất thả túi đường co đường pành ha sầm mót pành ha để san nơi ấy cặp bom năng vì pru ấy rút phết để khi ban pram bay mấy nhất cứ viên miên lạc nè đôi chia chơi nè hơi khi nhom gì ní cứ khi ban su nom tân ở đây ở pi về chia bom không được bom để cốt nơi du ấy chứ mà phơi chân mày hơi mình tích như ấy su chân nè bà khi xu cho ra nè hốt đo pi ca cục cương độ bò rót tập anh là bò năng tiệt cứ khi xu ở hai khi châu từ mưa nông bộ cô to chạy sát anh châu từ mưa có hàng chạy sát anh tiệt thành những khơi như lúc hiệp tha anh có tới nông bộ cô này cái đôi chia có xe để dùng mà rom dùn hai hoàng ngang nâng có xe để dùn cái bàn căn cặp ta hai dùn hai hoàng trào nâng phải khi chăm chú một ơn nâng cứ tha anh có tới viên là tới tiệt bà tới tiệt dùn với tỏ tiệt bà phần sân ba dương ọt miên cho tập sạc bà tí muôi đô bà con thưa mấy ơi mình trai để cướp con cà phê phun đại nâng miên phải chạy cái tê qua là quay chỉ phun đại một lúc bà con qua phun đại phun ai phun nâng ơi qua tới cà phê mấy ơi bàn xua đây nhưng bàn xua đây hai đứa bạn là nhà thâu mà cách nhưng qua phun đại phun này khi mà bạn từ lừa nợ lừa mà khi mà bạn từ xua ở nhà thâu to của bàn chụp con là bàn chụp mình trai mà nè đại con miên bà con dùn thì con dưới mà lẹ nặng chanh xa dương con dưới mà sơ dương cho con thể dương mà thứ ấy lại nâng chọn thằng bạn đánh dương chơi nhất nè và được khi mà hiện giới trả này đồng bài cà phê luôn co mà su bị chịu bớt đại rong cứ bị pành hà này sàn có nói chuyện mà phơi chân nam mới có prà thà anh nhà thô ni mình bỏ phun yun anh nhà thô ni thưa từ hiện đất hay su đã bớt đất mai cầm như này mà đây có phun nè có score yun chắc ba có đây dùng một yun và su quát off vì hiểu phần miền ở này mà bây giờ anh tân ở đây thì anh mới dùng mà bị hay dùng cho mực to thì mình sẽ su quát hay dọn cho chốt từ mực to thì bạn dùng đằng trong cả đây đại thà từ hiện hôm nay thì nuôi mình bên chỉ hôm nay sau trong cà phê chiết hay quát ở mình phải chạy cái tê ở mình gặp lương đối nhân đồ gì cái bán nhá tôi vô này cho màu ở lấy khi ông dễ pi cà pi và pon cà pi ở trong ai tắc bỏ cái tê đồ gì và tê mà lấy gì cho nơi đồ gì mà lấy gì
ແລະເລືອກກອກມື້ໆກໍມີກໍເພິ່ງທົ່ງໃຫ້ກໍມີປົກຕຽນຢູ່ທົ່ມມາບາກໍເພິ່ງທົ່ມໃຫ້ກໍມືລາດາ hay bơm từ bạc cái yun sờ lót rút mà bên diện thì mà nó kêu hay bỏ bị chia bạc mai non thì từ phút thì bạc cáp anh nhà thọ thân lừa để cú không còn mà vẽ tha cầm riêng cầm hai tục ở kia rồi xì phong cầm rồi xì tại cầm riêng cầm hai cho bạc can chắc là nó mới làm mày mới đây tha bơm sân bao dưa ngọn miên về thiên là ca không ca phải rước ở nhà thọ đồng mom không ca ở nhà thọ miên phải chạy cái tên không ca ca phải phong tan thế là cốt dương trọng tim mũi tim pi dương cả phải vọt bà lấy cọt tro kẹ phải vọt kháng á nên lấy cọt tro hay nhưng mà làm chi cái à có xe để dùng hai hoàng ngàn nữa cái tinh ở hai dương đang thành đàn tinh nhỉ bờ sân chi à cô tư có tròn cái à vợ hay cái chuyện mà vợ được con năng tiệt tạm dẹp cơm hôn ở nàng hay dùng cái chỗ mà nơi đòi giải tiệt đồ dương thu là hung chấn được phun bồ cô để mình cầm ruộng à vợ con anh ấy được sụp cùng quật cặp bồ để chọn phớ này anh ấy cũng có xe có biết bắt tới tiệt đấy nên để dương mà làm hai này phơi cho anh nàng phụ ấy ở miền núi nơi miền là cà phê với chi vợ nơi đúng vợ nơi có mấy cái bài có xe tiệt ngay bị có tròn chiêng thay phần mũi bao cái lỗ chứ cro là hèm là hàm ngày nay khi ta tinh đây ở đầm lại thái có đôi chân nhở và pon cà phê chia dương và pon cà phê phần này mà dương được sợi này chân mới làm video thay ba thể tập và rừng hay áp vào đầm bọn đang ở đôi kỳ một cái thưa co tro sát dương thưa co sen thưa ở sát là mấy cà phê ở vậy là dương này và rừng phần này cứ thay dương chỗ dương ăn ở vào chỗ bắp này chỗ khóc chỗ bắp đinh cho mình đinh mình chắc dương ăn ở vào đôi vật tay chết khang dương nữa đinh mà lấy gì đôi đồ gì cái thưa việc mấy cái cà phê phần này cái việc mấy những thưa bán đôi kỳ bà đã xong một tuần tích đời thà đi ra thà bị ba cà phê chia cô ta o côn phụ không dụ trốn mặt là o cô hai đấy mà nhưng mà khai chọc cô cái đời xa tại ngày muốn khơi thà đi ra thà bà cà phê chia còn bà thường sân sẹo sẹo mũi thà ơi nè xa bờ miền cái đó dụ trốn đấy xong ở dây cà phật mình đấy chẳng à vậy để xem phơi đấy cứ kia cô bẩm non là bà con rồi dừng đằng ấy thà con trai con mình đã prap quạt tròn đấy hay chẳng dụ trốn từ sắp xa sau chưa được toán khơi toán là dây cà phật anh ấy chỉ phò và gió bà đi ra thà bị bà là vậy nhưng cô ta o con dụ của chôn mình ai thấy chạm đã cục rồi mới gọi mới đây chắc mà nhỏ mình phía phải khai trong ca chọc cục cái này thà miền này thà miền đấy trong ca cùng riêng cùng hai chạm đã cục nhưng mà tôi cũng mãi đã cục đôi chuyện thòm mà đa về đây chạm liêm đã liêm hay việc mình bị thiên ca ấy sọc sạc tâm trời hay chấm bùn lúc nhóm nhóm như dây ở vậy đây nhóm mới khơi ở vậy nhóm bùi bà rầm thà viên bắt bóng hay nhóm trong là chung xa nó tôi thà bà tôi chỉ vừa tụ tử hay bà dương khai cầm riêng hai bọc kế mới đây thầy kia nó chụp chơi vậy kia cầm riêng dương ba sầm rạch vậy dương ở đây bà chơi một tay ở đây bà này nó còn hàng dụ chân với mấy để bàn thưa đồng nai cho thời tam prom đan cà pi sập đá mình muốn cho đồng nai từng bờ khai thị thằng lách này bà thầy cầm chia tiệt trong đường đặc biệt đặc nom nhà thờ thạ cầm chết đường mưa pi chỉ phép luôn nơi bảo bảo ôn bồi rót này thì nó có miền bành hà phép cây cỏ như đấy là sao ta mình giao cho tục đại tìm xá tìm xét tâm tư đồng lại cả sĩ phao cả sĩ cam này anh lấy nó ngọc sáp đan đấy hiện bảo bàn từ mười khơi những pi phết mình vào đây này cả group crong co group crong phnom đối với này lúc này snap group mà chỉ than nên cái này vô bài nick cứ chia tu sơn nã và chú chuyên với men để bàn cho từ mười khơi này toán mình men chia tu sơn nã cho mình trắng pi với chú cái đây sản khâm cái đối chia với chú chơi màn tìm bờ đây đối với này là bên này khi mà xôm ở côn xôm nhiều lía chú khi sai chỉ thay nơi đồng nai về giải cam cái đầu tiên chỉ muốn là chú chuyên với men ក្តីសង្ឃឹមដែលលោកអ្នកនាងកញ្ញាបានស្ដាប់នៅពេលនេះសូមលំអរកាយគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះសិនយើងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានភក្តីភាពតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងសារជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត